Tuzan caan ah kan pastor pa nih chim kha minung tampi cu pastor te chairman tlaih cu a hul an ti ti si le kei cu rak si lo. Crusade ka tuahnak ah pastor te chairman an ka tlaih piak ko ah hin kai lawm taktak si. Tutan zong ah hin chat chairman he pastor pakhat he pastor senior he hati khan chairman nan an ka tlaih piak hi sunglawi ka ti tuk, kai lawm tuk hringhran. Ah cu ca cun atu a chimmi kha hmaan taktak mi si. Amah belte chairman tlaih kan timi hi kan nih nih khin cun a biapi lo ti bantuk tu kan ruah hnga lo, a si ruam lo. Chairman mifel lo in kan tlaih piak an cu phungnak an chim kho lo. Voikhat le bang cu CV kan tuah le a min ka chim la lo, chairman ka tlaihter, a chim le mi mipi han hul ko. Phungchimtu kan van sawm le Kawlram ah minthang ai ti ve mi Mizo zong Tidim zong aho paoh zong nan uarmi Saral Buai phungchim ding kan van sawm la a chim kho bak lo. Kan lawi pa Nun Lian pa ti hawi hi hnu ah kha pa chairman tlaih na fial ding le nangmah nih phungchim cang ka huam ti lo ti. Chairman a thiam lo tuk mi cu phungchimtu zong hi vei ah an kan doh le an kan khuhkhan bantuk in zeitik an kan zuh viar cu. Le cu zan tu tan ah hi chairman ka tlaih piak tu au nan si zong ah nan cungah kai lawm tuk, tha nan ka pek tuk timi kha van chim ka duh. Tu zan i ka chim ding mi cu nan theih ko la, Bible ca ka rel bak khan Jesuh Khrih thisen kong. Hrin ṭhannak ah hin biatak hngalh a hau. Khamh kan conak ding ah hin biatak taktak hngalh a hau. Le biatak hi thawngṭha timi te he um le cu thawngṭha nih a huapmi cu a biapi tuk. Le pakhat ka van rel ta hmanh la. Korin kuat khat a ngan 15 a hme pathum pali ah Paul nih seherh tak in Korin khuami zeitindah ca a kuat hna tiah cun Korin kuat khat a ngan 15 a hme pathum ah hin ka rak hmuhmi kha nannih kan pek chin hna i cucu a biapi ngai ngaimi a si cu. Cucu zeidah a si tiah cun Cathiang chungah a rak i ṭial bang khan Khrih cu kan sualnak caah a thi. Palinak cun Cathiang chung ṭhiamṭhiam ah ai ṭial rih bantukin an vui i ni thum ni ah thawhter a si. Paul nih a biapi ngai ngaimi a si. Cucaah cun tuzan i ka chim dingmi zong hi Khrih thisen kong hi thawngṭha ah ai telmi a si. A biapi taktakmi a si. Kan Bible ca hi a thiammi tampi nih an zoh tikah Genesis in Biathlam tiang an van zoh tikah hin thisen la nih a fonh i a ṭhitmi a si. Thisen kong tam tuk ai ṭialmi a si. Cucaah cun a biapi tuk tuzan kan chim dingmi hi tuchun ai manh lo ruangah a ra kho lomi le a ra thiam lomi zong nan tha sia hlah seh. Khamhnak hi mu Khrih thisen kong kan chim tikah minung tampi cu an hrin ṭhan. Vei khat an ngaihnak zong in a hrin ṭhan khomi an um. A rak mak tuk. Cucaah tuzan caan kan chim dingmi cu Jesuh Khrih thisen rianṭuannak an zoh la kan chim hna la. Kha thisen cu a biapi tuk tiah atu ka relmi ah khan a chim ko kha. Zei ruangah life nunnak timi hi in the blood thisen chungah um. Hlan lio ah cun tiluk mi hna nih nunnak thluak ah um a cheu nih an ti. A cheu nih lung ah a um an ti. A rak si lo. Thisen ah nunnak a um ti hi cu a neh hnu piah William Harvey nih a lo a zoh a zoh tikah a theihmi si. Nunnak kan rak timi hi thisen chungah a um. Sinain kan bia Bible bia nih cun tuan piin a rak theih cangmi a si. Nunnak hi thisen chung bak ah a rak ummi a si. Cucaah cu Pathian nih a biapi tuk ah a rel. A biapi tuk ah a rel. Le cucaah Pathian le minung cu ai ralmi kan si. Bible ca kan zoh tikah. Asinain Pathian nih kanmah cu a kan ral lo. Amah nih a kan ral lo, kanmah tu nih kan ral. Cucaah Paul nih Rom a kan tahra hme panga Pathian ral kan rak si a ti. Khi kha Pathian ral a timi khi rebel ti zong a leh khawh a si. Tapung kan rak si ti khawh a si. Pathian a dotu kan si. Pathian do hi meithal i kah khi si lo. Pathian doh kan timi Pathian doh ti cu mah nawl khuasak hi Pathian doh bak a si. Mah duh paoh i um hi Pathian doh a si. Paul zong Pathian ral ka rak si a ti ve ko cu. Kan rak si a ti. Remnak kan hau. Cu ding ah cun Pathian nih zeidang a ti bak lo. Thisen pakai ham. Biakṭheng cung in thletmi thisen in minung le kei kan i rem la a ti. Cucaah tu thisen kong cu theih hngalh ah hin khamhnak ul tein minung tampi nih an co tawn. Tu zan zong a comi nan um bak la ti ka zumh. Thisen kong. Ha, Bible cahlun ah hin Pathian nih hin thil a fialmi hna Leviticus 16 ah kan hmuh. Remnak ni a ti. Cu remnak ni timi cu kum khat ah voikhat an tuah i remnak ni paoh ahcun biakinn a rak saktermi hna kha khaan thum in an dan. Hmun thiang bik, hmun thiang, biakinn tual tiah khaan thum ah an ṭhen. Hmun thiang bik le hmun thiang hi kalakka ai dawh tukmi vanmi zuk an suai chihmi kalapka pin puan chah tak in an kham le cawtum pali hmanh nih an thlek kho lo. Cu tluk in an dan. Cun hmun thiang bik chungah cun biakam bawm an chia. Pati ngin tetta an chia. Cu biakam bawm chung bak ahcun Pathian nih Moses chi a fialmi cu biakam bawm chungah khan nawl bialung tlap ka ṭialmi Pathian nih kut i a ṭialmi bak nan chiah lai. Cun mana bel na chiah lai. Cun aurong auron ṭhiangṭhunh a corhmi na chiah lai. A sawhsawh si lo, sullam a nei. Zei ruangah dah khakha chiahter? Pathian nih hin minung nih nawlbia pahra a kan pekmi kan buar lengmang. Minung hi an sual tuk. Ka nawl pekmi an ngai lo tu ti philhter lonak dingah zei ruangah dah mana bel a chiah? Vancung bak i mana a thlakmi kha kan fih an ti. Judah mi zong nih Jesuh kan fih ti phun in an um. Pathian nih man lo i ka pekmi ka vel ka pekmi hna hi minung nih fih an hmang, al an hmang, kan fih an ti. Ziah Aaron ṭhiangṭhunh a chia. Aaron le Moses cu Pathian nih a thim hna tikah khan nanmah unau lawng an ti tikah Moses nih zeiti si le Pathian nih Aaron a thim le thim lo hi theihnak ah Israel upa phun khat cio nan ṭhiangṭhunh car van pu. Ṭhiangṭhunh cu an put le biakinn chung ah an chiah. Zan ah an chiah, zinglei an tho le a ro ciami Aaron ṭhiangṭhunh ah almond thing hna a cor. Curi cun zeidah a chim? Pathian hruainak, Pathian uknak hi minung nih nan duh lo. Phundang a chim ahcun minung nih hin nan ka ral. Ka nawlbia nan buar, kan pekmi hna zei ah nan rel lo. Ka uknak zong nan duh lo. Kha ka langhternak ah biakam kuang ah chiahter. Sihmanhseh Pathian cu vel ngei Pathian a si caah a chin nan tuah la le a ti. Cu a chin cu sui nan hut lai a cung kha. Cun cu a chin cu cu min a pek le mercy seat zaangfahnak ṭhutdan. Zaangfahnak ṭhutdan a ti le a cungah vanmi kha a suaiter hna le zuk in vanmi kha mu a suaiter hna le a siamter hna le vanmi bak nih an mit in biakam kuang cu an bih, an thla le an thla an tonh. Cun an thla pakhat orhlei thla pakhat nih vam a tongh, khitalei vanmi a thla lei nih vam a tongh. Cutit bak cun hmun thiang bik chungah a chiah. Pathian nih zeiti rih? Hi hmun thiang bik chung ah hin tlangbawi nih kum khat ah veikhat lawng an lut la. Cu ni cu remnak ni siseh. Tlangbawi nih ṭha tein ai thuam la, ai thuam la, ai kholh la, ningcang tein a tuah la. Ati le remnak ni ah tlangbawi hi vei cu ni lawnglawng ah luhnak nawl nei. A pakhatnak a luh tikah zeidah a tuah? Tlangbawi kha sual ngaihthiam an hau ve. Minung cu a sual lo kan um lo. Sual ngaihthiam kan hau zungzal. Nang le kei nih kan ruah ning ahcun ni chiar kan herhmi hi thlitu le ti le rawl kan ti la a si lo. Ni chiar kan herhmi hi ngaihthiamnak kan herh pengmi si. Kan khap kham kan co hnu hmanh ah. Cucaah cun tlangbawi zong ngaihthiam an hauh caah amah belte tlangbawi caah khan cun zeidang a ti bak lo. Cawtum do tla a thisen tlangbawi nih hmun thiang bik ah neh la ti. Tlangbawi cawtum an thah. Cawtum thisen kha ṭha tein a ki a neh hnu ah pakan bakin ai put le sui pakan bakin hmun thiang bik chungah cun a va lut le a va luh tik hmanh ah khan kalaka puan kha a duhnak puan a lut ngam lo. Orhlei bak in a lut la. Ningcang lo i a luh sual ahcun a thih lai caah tlangbawi kha mu khi ing nan thlaih la, khi ing a daih ahcun a thi rua ti ka ruah ding si. Cun a ruak lak paoh ahcun an thih lai caah Pathian khan hmun thiang bik hi a sawhsawh an lu khawh si lo caah an thih sual ahcun zeidah nan tuah la ti. Tlangbawi kha a tai in hri nan rek le a hri kha puan leng ah a hlei an chiah, a thih sual le a ruak rawt ding. Ca pakhat ka rel mi ahcun tlangbawi paruk hmun thiang bik ah an thi bal. Hmaan hmaan nih an tuah lo ruangah Pathian cu a thiang tuk. A thiangmi Pathian kha ningcang lo i fuh panh khawh a si lo. Vancung na ka duh paoh ka kai la ti ruat hlah. A sia lo bang ka khuaruah nan har. Jesuh hmanh nan nei lo na hi van kan kai la nan ti ngam ve hi vancung umnak hmanh nan theih ṭung lo. I sawhter hna ning nan nan sawh kho bak la lo. Lam hmanh a tlau lengmang mi. Hiti ka ti tikah vei tu zan lei vei kan pastor te kha lam an tlau le an phan kho lo ka ti duhnak ka si lo. Khua chung lam hmanh a tlau mi nih vancung zeitindah Khrih tel lo hna nan kai khawh la? A rak ngah mi si lo. Cucaah cun Pathian nih hin ṭha tein a ti hna le tlangbawi bak kha a duh paoh na lut la ti bak lo. A kil bak na lut la. Cun ai kenmi cawtum thi kha vei sarih a neh la, a theh la, biakam kuang hmaiah cu thisen a hmuh tikah Pathian nih tlangbawipa kum khat chung a sualnak a ngaihthiam. Calo cu na duh lo. Thisen lo cun sual ngaihthiamnak um lo. Hebrew an pakua hme 22. Without blood, there is no remission of sin. Thisen lo in sual ngaihthiamnak um lo. Tlangbawi sual ngaihthiamnak dingah cawtum thi a luang. Pathian nih hin thisen ai hammi ah nan ka pek la timi thisen ah hin phun nga lawng si. Cawtum thisen, tu, mahe, laileng, ṭhuro, a lian tuk ai tiah vui thi te hna a duh lo. Vok thi zong a duh lo. Na thi zong a duh lo. Huai lah nga nga thi zong a duh lo. Cu cu theng cu ai ham. Zei ruangah hi saram panga hi Jesuh hmanthlak an si. Cawtum minung rian a kan ṭuanpiaktu Jesuh kan rian ṭuanpiak ah a ratnak kong langhtertu. Tu chimh ngai tukmi a hmul meh tikah awn lomi Jesuh tuufa te bantuk i chimh ngai zeitluk ti hman ti hra hmanh ah mi a let lomi mahe a sual tuk ziah mahe sual a thi cai ham sual le manei mahe hi a sual tuk Jesuh zong ni ni khat cu vailamtahnak cungah misual ah a can te lai nak hmuhsaknak ah mahe saram sual a thi a ham Jesuh aiawhtu ṭhuro mu ngui ngui thla kan ṭah a hmang lunglen a hmang Jesuh sual ruangah Jerusalem na a ṭah Laileng a thiang Jesuh a nun a thiang tuk cu saram panga lawng ai thim hna remnak ni ahcun tlangbawi nih amah ca bak ah caw a thah le caw thi vei sarih a neh. Tlangbawipa a hang chuah cun mipi na lawm tuk. Kan tlangbawipa Pathian nih a sual a ngaihthiam. Kanmah sual ngaihthiamnak ca ding zongah tlangbawipa nih rai kan thawipiak lan ti le an i lawm tuk. Cun zapi hmuh bakah nu cu an i tel lo. Za zapi hmuh bakah meheh kha dotla pahnih an chuah le camcawh fung an zuh le pakhat ramtang ah thah ding, pakhat thah ding, thah ding meheh cungah khan zapi hmuh bakah tlangbawipa nih a kut a chuan. A sullam cu mahe nang nih hin Israel mi vialte kum khat chung an sualnak phur ko law tinak si. Meheh lucung pakhat tlangbawipa nih a kut a chuan. Cu ruah meheh cu an thah i meheh thi zong cu pakan in hmun thiang bik ah vei sarih a va luhpi le cu meheh thisen hmun thiang bik i khua a sami Pathian nih a hmuh tikah Israel mi an dihlak an sualnak vialte kha thisen thawk in ngaihthiam an si le cuticun remnak ni an tuah bal. Cu zong cu Jesuh hmanthlak lawng te si. Jesuh Khrih cu a thih tikah hin mu a vang thawhka in a hmu hmasa bik cu nu si. Mary Jesuh kha a thei kho lo. A zoh tikah dum congtu a rel. Khoi dah ka Bawipa na an chiah hang ka chim kai lak la ti. Mary nih Jesuh a dawt ding hi camak tuk. Kan i ka Bawipa kan dawt chin kan dawt chin kan ti kan ka lawng kan ti. A si lo. Mary cu Jesuh nih thum an vui cang. An thluang an a thu la ti an ruah cang. A ruak bak hi kai lak la a ti cu. Eh a ka thei te lo ti le a van auh ṭhan le Mary a van ti tikah Jesuh a si kha le Rabboni a ti le a ke ai tlaih. Kha tikah zeiti Jesuh nih Mary ka tlai peng hlah. Nan pa le ka pa sinah ka kal ta la. Nan pa le ka pa sinah ka kal ta la ti. Kha a va kal ah khan Jesuh kha vancung a pa sinah kal tikah kut ro bak na kal lo. Jesuh cu zei ruang dah Khrih kan ti? Jesuh cu zei ruang dah Khrih a si? Nan thei lem la lo tampi nih. Zei ruang dah Khrih kan ti? Jesuh Khrih a sinak cu, Jesuh cu Khrih a tlinnak cu profet a si, tlangbawi a si, siangpahrang a si caah Khrih a si. Khamhnak Baibal cacang ah a ol cemmi cu Johan kuat khat a ngan panga a hme pakhat. Jesuh cu Messiah Khrih tiah a zummi paoh cu Pathian fa an si. Bawipa nih a bia thluachuahnak pe ko seh. Jesuh cu profet, tlangbawi, siangpahrang, tipil in in a thawh ṭhan tiang, vailam cung a thih tiang profet bantukin rian a ṭuan. A thawh ṭhan cangka vancung a va kai in atu tiang kan tlangbawi rian a kan ṭuan piak. Atu ah Sam ah Daphne nih a sak bantuk khan duhṭi a cing a rat tikah Jesuh cu siangpahrang a si cang lai. Cucaah Jesuh cu Khrih a si. Khati zumh kha khamhnak a si. Cucan Jesuh Khrih vancung a kai tikah khan tlangbawi dirhmun in a va kai le kut ro bak in a kai lo. Hebru a ngan pakua a hme kha ka van rel ta hmanh la. Hebru a ngan pakua a hme 12 12 hrawng kha ka rel hmanh la. Hika Baibal cacang a biapi taktakmi si van rel ti cio hmanh u. 12 nak in ka rel lai. Khrih nih thlam chungah khan a va kal i vei khat ah zungzal ca za dingin hmun thiang bik chungah a va luh tikah raithawinak i pekchanh awkah cawfa thi siseh meheh thi siseh aa put lo. Amah thi theng te kha ai put i khamhnak kha a kan serpiak. Bawipa nih a cathiang kan theihtermi thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amah thi theng te kha ai put i khamhnak a kan serpiak, tlanhnak a kan serpiak. Khamhnak cu minung tuahmi si lo, Pathian tuahmi si kan ti cang kha. Cucaah cun a thisen bak kha vancung ah kaipi. Ka pianthar ka te ah atu Chicago i pastor tuanmi Lian Do Dal nan timi a pa nih khin bia ka hal cu ken kan kal le Nun Lian pa bia kan hal la kan ti hram bak lo kan lung a buai tuk ca kan hal ati zeithla ho Jesuh thisen ah i khol u i ṭawl u tiah hla nga kan sak. Jesuh thisen cu vailamtahnak cung vawlei ah a tla le a car viar le um zong um ti lo a khoi ah hme kan i kholh la. Bible ca ka rak rel thu ve lo le a le awk ka thei lo. Zumhnak an teh kan lung chung in kan vai kholh ko la ka ti le ka vai kholh ter ah a ti bak in ka ti khawh lo cu ti. Sirem te ka rak a le awk ka rak thei lo. A le awk ka rak thei lo. Hla lio i pianthar a rak luh ka te hin kan hawi le evangelist a cheu nih Khrih station cu vancung a kai an ti tikah an thin a rak hung tuk. Zion chat i crusade kan rawk ti a lio ah Falam i kan pa an timi pakhat phung hang chim. Kei cu gospel an ka fial ka kai pum manh lo cu ni cu a chim an ti cu. Atu lai ah evangelist Paul in Jesuh thisen van a kai ti vek in lih a si hi vek in zumh a theih lo a ti ti cu zumh khawh a si lo. Zeitin dah ti cu ti cu nan theih vekin mit za hma ning ya to GD CC ne le ei ti thul cu ti cu a sannak in a niamnak ah kal phung si a ning ka nih a min tu tu ha tu pa tu nai bu ei ti cu ha Khrihfa pa cheu le nu pa cheu nih a mifim in van chim ahcun a mak ko e a ti lila cu eh kut tlaih thawh ṭan ah ka va kal zung ah ka va kai le nu hla tu nu ṭial doi nu nih nu lian pa rata mi ning kan laklawh viar ti a cheu nih Jesuh Khrih thisen van ah a kai an ti ti si ni zan ah le kan phungchim pa nih a sinai sai lo ti ṭung zeitin me kan um la ati biatak ai ai biatak tuk cu khanu ka hal mi kha thei a duh tuk biatak hal a duh tuk a ti ma oh biatak ma oh khoi thla um tangah va au ka rel piak la Bible cang te ka au ngam la lo ka ṭih au seh ka rel piak tak la cu neh sawh in ka rel piak la lo ka u hi ma na theih lo Bible can ah ṭha te to rel lo cu Jesuh thisen hi aw amah kai tin vancung ah vate bang a zuang lo. Hlan lio tlangbawi nih caw thisen meheh thisen kha an put i hmun thiang bik i an rak luhpi bantuk khan kan tlangbawi pa Jesuh nih vancung a kai tikah a hmasa bik ah caw thisen siseh meheh thisen siseh ai put lo. Amah thisen theng te kha ai put le vancung biakinn taktak hmun thiang bik biakṭheng bak ah a thisen kha a va thlet. Hallelujah. Cucaah Jesuh thisen nih atu hi van ah pei um cu. Van ah pei um cu. a reu dih lo, a lo dih lo. Jesuh kan tlangbawi nih Pathian nih kan sual kan ngaihthiam i kan khamhnak kha a thih lawng a thi lo, a tho ṭhan i a thawh ṭhan i vancung a kai tikah amah thisen theng te ai put le cuti cun khamhnak lam a kan on piak. Hallelujah. Khamhnak cu Khrih tuahpiakmi lawng te a si. A kan thih piak lawng a si lo. Thiam kan conak hnga ding caah a tho ṭhan fawn. Culawng hmanh a si lo, Pathian he kan i rem le sual ngaihthiam kan si khawhnak ah a thisen bak amah bak nih vancung ah Pa Pathian hmaiah a va thlen. Cucaah vancung kan kai tikah Khrih thisen hi kan hmuh te lai. Hebrew a ngan 12 a hme 24 nak rel u. Thisen a reu lo. Thisen hla na sak tikah aw vancung a um ti philh hlah. Thisen hla na sak tikah. Cucaah cun Jesuh Khrih thisen vancung ah a va phak tikah cun thisen rianṭuannak hi zoh ta hmanh u. A taktak ahcun mu thisen nih hin direct in kan caah rian a ṭuan lo. Indirect tu in a ṭuan. Thisen nih cun aho lei ah dah a ṭuan ti ahcun Pathian lei ah a ṭuan. Cuta Bera holh chim ahcun the blood is primarily for God. A dih ka a philh. No, a tuai ro di phaya ti a tuai phit. Thisen cu Pathian caah Jesuh nih a thlet. Kan ca a si khi cu dai indirect a si. Ai ham Pathian bak. Pathian caah a si. Biakṭheng ah remnak caah keimah he remnak dingah thisen hi ka ham. Cucaah Khrih thisen cu Pathian caah a luang hmasa. Cucaah cu Pathian sinah Jesuh bak nih a va thlet tikah cu thisen cu Pathian nih a hmuh tikah hin a lung a tliu tuk le sual kong i a thinhunnak kha thisen a hmuh tikah hin khat lei kam cun a thin a dam. Ha, ngai u. Pakhatnak, thisen rianṭuannak kan, kan chim si ahcun hitin kan chim lai. Vancung i Jesuh Khrih thisen, vailam cung i a luangmi le vancung i Jesuh nih raithawinak a chiahmi a Fapa Jesuh Khrih thisen nih hin a hmasa bik ah Pathian thin a damter. Pathian thin damnak ca a si. Ha, van ka let ta u. Pa Sui hi biakhuaruat te sile bia ka halmi paoh hi a thiam fawn. Bible ca ngaihthiamnak thindam ti pawl um tawn cu mu. Thindam maw a herh hmasa ngaihthiam. Pa Sui. He. A si maw? Thindam maw a herh hmasa ngaihthiam. Nan thiam tu. Hi Khrihfabu hi nan men lo cu nan men lo cu tak. Biatak a hngalmi Khrihfabu nan um le kai lawm tu. Thindam a hmasa. A thindam lo ahcun minung hi ngaihthiam khawh kan si lo. Khoi dah a lang Genesis chungah Jakob le Esau cu unau an si. Jakob hi a zir tuk. A u a rawl ṭam tukmi zong a pe hang kha a laka na dinter lo. Fa upa na sinak ro ka zor a ti e a ti. Pe hang ai din. Esau ai ai cin lo a thin hung. Tlawmpal ah Isak nih ka fa Esau sa va kap law meh ka chuan piak law ka ei lal khan thluachuah kan pek la ti a tar cang a mit thi ṭhan khua hmu ti lo. Khakha an nu Rebekah nih thei lek lak au le Jakob zok zok saṭil that law na pa caah meh ka chuan la na pek la le thluachuah in pe seh ti ka nu ka ngamh lo. Zeicahtiah ka pa nih a ka tongh sual la le ka u le a hmul kei le ka mil ṭung le a ka theih la le thluachuah si loin chiat tu a ka serh sual la. A nu nih chiatserhnak cu keimah cungah tlung ko seh ka fa tuah zok zok a ti le meheh a thah. Cun a sa can a nu nih a chuan. Zeidah an tuah? Meheh hmul kha Jakob hika a milnak a ban te pawl ah meheh vun in a tuam a hmul cang. A hika hrawng zong a hmul cang. Cun Esau angki ai kha a chuan le na pa va pe cang a ti. Ka pa a ti. Aho ka fa dah na si? Na fa upa Esau ka si. Na sakah a va rang ve. Na Pathian nih a ka kahter. A lih lo te. Si tak maw? Aw ra tuah a ti. A va kal. A van tongh le a a a hmul. Aw na hmul cu Esau hmul, na aw cu Jakob aw, na si tak maw? Ka si bak. Thluachuah vialte a pek kho. Kha tikah a. chuak. Tlawmpal ah Esau a va kal ve. Ka pa ti zei ei cang ziah tu nai khate thinhung Jakob mihleng pa si ko hi. Kei ka si ṭung lo a ti. Ka pa thluachuah dang na nei lo maw? Ka pek vial cang a ti. A tawinak in ka chim la. Kha hnu khan an i hua. Ka pa thi rih seh ka thah la ti. Cucu a nu nih theih. Jakob ka ṭah sinah va zaam. Mesopotamia ram ah Laban sinah a va zaam le kum 20 a va um. Kum 20 a si hnu khan kir caan a cu ti kha Pathian nih a khiahpiak tikah Laban le a fapa rual nih Jakob cungah an lung a tling lo. Zei ruangah? Saṭil nih a hrinmi paoh kha Jakob ta deuh ngawt an si le an ṭial lengmang le Jakob saṭil ah an karh lengmang le Laban te saṭil cu an ṭhang ti lo tikah an aipuan tikah cun an lung a tlin lo kha a theih fawn. Cucaah Pathian nih kum 20 tin pakah kir a ti. A kir tikah hodah zenh? A u a ṭih tuk. Ka u nih a kan thah ahcun kan lo a ti. Kir lo awk na ṭha ti lo. Cucaah Esau bia a cah. Na salpa Jakob ka hung kir la ti. Esau bia an cah tikah Esau bak nih ralkap 400 he a naupa Jakob cu a don. Cu tikah cun a ṭih tuk, a lau tuk, an van theih. Elaw ralkap 400 he don cu thah viar kan tim le a si men la a ti. A thin a phang tu. Cucaah Peniel tlang ah zan khuade thla cam ti nan theih kha. Kha hlan deuh ah khan zei zeidah a tuah? Esau a ṭih tuk nak ah khan a saṭil chungin 550 kha phu thum ah a ṭhen hna le ohsuh pathum ah a ṭhen hna le hmai ah kal chung u a ti. Saṭil phu thum hmai ah an kal chung. A chang ah mu Leah le Rachel fale si lo kal Leah le Rachel i an sal le fale pawl kal. Cu hnu ah Leah le a fale. Cu hnu ah cun a dawt tukmi Rachel le a fapa Joseph an kal. Zeitindah khakha tuah a van thah sual hna si ahcun kan zaam te la ti khi si. A ṭih tuk. La cu i Esau bia te nih bia cahmi hna cu sorry Jacob nih bia cah hna. Kha ka u nih saṭil run a hmuh hna tikah aho saṭil a ti tikah khan ka na salpa Jacob nih kan bawipa Esau laksawng an pekmi si nan ti la. Phu hnihnak zong nih cutin nan ti la. Phu thumnak zong nih cuti cutin nan ti la. Hmailei i ka kalter chungmi ka laksawng nih ka u a thin a damter ahcun kan i ton tik zongah a ngaihthiam zong maw a ka ngaihthiam. Cucaah thindam hmasa hau. Cu hnu a ngaihthiamnak nih a zulh. Thindam lo cun mi ngaihthiam khawh a si lo. Thisen rianṭuannak kong ka chim caah hei chim ko ning ngaih nuam cu si lo. Thantlang khi Laitlang khua pakhat ah hin bawi pakhat a um. Tinṭan a kai thlang ah tinṭan a kai karah an nu nih paṭi a ṭum lo te ai duh sual. An nu hi nusal a si khat lei kam ah. An chungle nih an purta hna nan tlai kho te tak hna lo. An pa hong tlung le an pa sinah zan a dih bakah ka ipi ti hlah na nupi si ding ah ai tlak lo. Amah kai duh sual. An pa kha mi ṭha tuk si bawi ṭha. A ngaihchia tuk fa nan nei cang. A nupi na dawt tuk. Oh, a ti le a tawinak in a si le le nangmah zong ngaihthiam kan duh amah zong ngaihthiam ka duh pa lei chung nih ka inn tual ah siathi lonhter hna seh a ti siathi an lonhter le tlangval pa zong ngaihthiam a nupi zong a ngaihthiam rem tein khua an sa sathi aw Laimi nih remnak ah kan rak hman tawn cu tlangpi le khuang li ral kan rak i doh lio zong ah sathi in dawh kan i rem cu. Cucaah cun mi cheu nih Laimi hi Israel cithlah kan si an timi kha an mawh tawn lo cu. Laimi a cheu nih hin meheh thin dawh rai an rak thawi cu. Cucaah cun zei ruang ah dah sathi a luan tawn thindamnak dingah. Cucaah cun Jesuh Khrih thisen nih pakhatnak ah zeidah a ṭuan? Jesuh Khrih thisen cu Pathian bak nih zeidah a rak tinhmi a si? Roma ngan pathum kha Baibal ca ai kenmi nan um le ai ken lomi nan um zong len kau u ai kem lomi kha cu ngai u. Rom a ngan pathum a hme 25 ka van rel ta hmanh la. Jesuh Khrih cu Pathian nih a thi in ngaihthiamnak sertu ah a tinhmi a si i cu ngaihthiamnak cu Jesuh Khrih zumhnak thawngin hmuh ding a si a ti. Hi ka zawn i kan pa nih ngaihthiamnak a timi hi a thiam lomi a si lo. Oh, Good News Bible i a leh caah a si. King James ning ah Greek ning ah hiti tu hin a si deuh. Ka zul u Jesuh Khrih cu Pathian nih a thisen in a thin damtertu ah a tinhmi a si. A thin damtertu a tinhmi a si. Propitiation an ti thin dam cu. Mirang holh in propitiation. A mit dawpi chin. Thin damtertu dingah Jesuh Khrih sen nih rian a ṭuan hmasa. Kha khamhnak cu tin kal cu. Jesuh Khrih kan ca thi a tho ṭhan. A tho ṭhan tikah thisen vancung ah va thlen. Kan sual man ah a thi. Nain thisen nih hin Pathian lei a rian a ṭuanmi um. Zeithla hei ṭuan? Pathian nih a fapa Jesuh thisen a hmuh tikah a tinh ning te khan a thisen a luang le a thisen cu tlangbawi Jesuh nih Pathian hmai i a va thlet tikah kha thisen kha Pathian a hmuh tikah sual ruang i a thinhunnak kha a thin a dam ruangmang. Cucaah cun pei Jesuh cu Johan le bang nih cun thin damtertu Johan kuat khat a ngan pahnih a hme pahnih khika zongah ngaihthiamnak ti na lehmi khi si lo propitiation ti bak a si. Johan kuat khat a ngan pali a hme pahra zong thin ngaihthiam ti dai let a si lo thin damtertu tinak a si. Kha cuka zawn te cu a biapit tuk caah kan van rel ta hmanh lah. Johan kuat khat a ngan pa pahnih a hme pahnih. Cun kan sualnak ngaihthiam kan sinak cu Khrih tawng cun a si a ti. Kannih sualnak lawng si loin mi vialte zong in an sualnak kha ngaihthiam an si la. Hika zawn ah hin Jesuh Khrih kha ngaihthiam a tinak si lo. Kan sual ruangah thin damtertu a si ti khi si. Pathian thin a damter. Pathian nih a fapa thisen a hmuh tikah a thin a dam bak. Cucaah cun thisen nih Pathian thin a damter ruangah mi nih thawngṭha kan theih i Jesuh kan i bochan i Jesuh kan zumh bak ahcun thi ruang i a thin a dammi Pathian nih zeidah a van tuah? A pahnihnak kan sual a kan ngaihthiam. A thin a dam ruangah kan sual a kan ngaihthiam. Thlacam kan thiam ruangah a thin a dam a si lo. Thawhlawm kan pek ruangah a thin a dam a si lo. Kan ṭah ruangah a thin a dam a si lo. Thla kan cam ruang men ah a thin a dam a si lo. Pathian i kan zeihmanh nih a thinhunnak a damter kho lo. A fapa Jesuh thisen lawng nih a thin a damter khawhmi a si. Cucaah cun tuzaan car thei u. Pa Pathian hi Jesuh Khrih thisen a hmuh tikah a thin a damter le cucaah cun Jesuh na zumh bak ahcun thisen thawng in a thin a dammi Pathian nih na sualnak an ngaihthiam lai. Paul nih zeitin dah ti? Paul nih zeitin dah ti ti Efesa a ngan pakhat a hme pasarih ah hitin a ti. Kha ka rel la le zaangfahnak tein ka zul ta u nautat lo tein. Khrih thisen nih kannih cu a kan luatter. Cucu kan sualnak kha ngaihthiam kan si tinak a si. Hika zawn ah a thihnak timi a si lo. Khrih thisen. Khrih thisen nih kannih cu a kan luatter. Cucu kan sualnak kha ngaihthiam kan si tinak a si. Jesuh Khrih thisen nih Pathian thin a damter caah Jesuh kan zumh i Jesuh kan panh bak cun Pa Pathian nih kan sualnak kha a kan ngaihthiam. Pathian nih kan sualnak a kan ngaihthiam tikah hin mu kan zumh ni tiang lawng khi si lo, kan chuak ah kan zumh ni tiang lawng a kan ngaihthiam mi si lo, kan thih tiang khin mu sual cia he sual lio he sual lai he khin Khrih thisen nih khamhnak kong he pehtlai cun kan sual a kan ngaihthiam. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucu si sual ngaihthiam hi kan zumh ni tiang lawng na si lo, kan thih ca tiang khin sual ngaihthiam a si. Sual ngaihthiam nih a huapmi cu a kau tuk. Zei thawngin? Thisen thawngin. Cu caan a thin a dammi Pathian nih Jesuh a zummi cu, thawngṭha a zummi cu kan sualnak vialte kha a kan ngaihthiam dih cikcek. Pahnihnak, thisen nih Pathian thin damter. Thisen thawngin sual ngaihthiam kan si. Pathumnak, kan sual hi Pathian a van kan ngaihthiam lawng hmanh si lo. Cu hna kan chah deuh khin a khamhnak hi Bawipa nih a van tuah. Zeidah a tuah rih? Kan sual a kan ngaihthiam lawng hmanh si loin Mu thiam bak a kan coter. Cucu Roma ngan panga a hme pakua ka rel la le zaangfahnak tein zong cu van ka zul tau. Roma ngan panga a hme pakua. Tikah a thihnak a ti nain Bible caning tein ka let la va hep Greek ning tein Mirang ning in zaangfahnak tein ka zul u. A thisen nih Pathian he a kan remter ahcun zeitluk in dah Pathian thinhunnak nih cun a kan khamh chinchin lai. We are justified by his blood ti bak a si. Kannih cu a thisen in thiamcoter kan si. Thiamcoter ti cu zei khi si hnga tiah nan ruah. Pakung biatak tein Bible ca na van rel le kai lawm tuk. Thiamcoter ti cu zei si? Hmm. Oh, na za tuk ka ruah leng pin. Cami puai si ser 65 bak kan pek la. Na za si. Men men lo. Zapi nih kan thei tawn lo. Mu. Propitiation ti cu thin damter. Sual ngaihthiam cu forgiveness. Forgiveness a van zultu cu justification. Thiamcoter si cu. Thiamcoter ti a sullam cu zeidah a si? Kan sual na ro ro in nan sual lo tiah Pathian nih a kan ti. Zei ruangah? A fapa thisen rianṭuannak thawngin kan sual na ro ro in nan sual lo tiah a kan ti. Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucu dawh si cu khamhnak kan co tikah cun sual ngaihthiam dawk kan si. Sual ngaihthiam lo hmanh kan si lo. Kan sualnak bak kha hmu duh lo in um le kan sual ko na rawro in a fapa Jesuh le a thisen ruangah nan sual lo tiah thiam a kan co. Biaceih nawl neitu nih lainawng pa zong a nawng lo a ti ahcun a luat ko. Kanmah kuṭa in kanmah pakpak kan sual maw? Na hrin ṭhan hnu zong misual na si ko. Kei zong ka hrin ṭhan hnu ka sual ko. Sihmanhseh khamhnak lei kong ahcun Jesuh Khrih kan zumh bak khan cun a fapa Jesuh Khrih thisen ruangah a van kan ngaihthiam lawng hmanh si loin kan sual na rawro in nan sual lo a van kan ti cu. Kan sualnak a han zultu cu kan phu kan tawk lo laksawng nan sual lo ti bia khiahnak a si tiah hla thla meng ma si kha rak sak kha thla dong me thiam coter kan si i lawmh tuk ding si kan si. Cutan a zei caan ahcun Bible biatak me ma cun aw au lo awk hna ṭha lo lam lo awk hna ṭha lo a zei caan ahcun ṭah lo awk hna ṭha lo. Archimedes nih Polo paw neih zam ah a pemh lio ah hin ti ai kholh i a vang vuan i neih zam ah a van pemh lio hin pei taklawng bang a tli kan ti cu. Tehpan kan cawn ah ai tel la lo tuan bia ai tel ala ai lawm tuk te e a ti le khan pei tin bo sernak hna hi an van thiamnak si cu. Thil thup kan thei hmanh ah minung hi kan lawm tuk le taklawng hna an tlik hnak na ti. Archimedes neih zam ah te Ruat hmanh u, hi tluk in khamhnak cu rak ṭhat cu. Thawngṭha a mak tuk ning cu. Cucaah Paul nih thawngṭha bia cu ka zahpi lo timi hi bak dawh si cu. Thawngṭha kan timi cu zeidah ai tel? Khrih thihnak, thawhṭhannak, vancung i rian a kan ṭuanpiaknak hi thawngṭha kan timi si. Zeidah vancung a kan ṭuanpiak? A thisen le a thlacamnak in a kan ṭuanpiak. Hallelujah. Jesuh Khrih nih hin vailam cung lawng a ṭuan lo, vancung zong a kan ṭuanpiak rih. A thisen a kalpi. Cu Jesuh kong kan thei kan zumh i ahcun kan sualnak vialte in ngaihthiam kan si le thiam zong a kan coter. Cu lawng hmanh a si lo, thiam a van kan co lawng hmanh a si lo. Keimah he kan i rem a ti rih. Kan i rem cang. Vawlei cung ah rem hi dawh a nuam tuk aw. Ram le ram i rem lo hna hi a poi tuk cu. Innpa le innpa i rem lo zong hi a nuam lo tuk cu. Hawikom le hawikom i rem lo zong hi a har nan ti ko lo maw? Nu le va i rem lo hi a nuam maw? A nuam hme maw? Nuam hlah. Nu le va i rem lo hna hi a har tuk cu. Ka hawipa tu America na um cang a min ka chim la lo. Amah nih a ka chimh bakmi si a hmaanmi si. Veikhat cu kan nu he zarhte zan ah kan i si ti cu. A thinhung tuk le ka sin i a duh lo le nau an neih hlan a si le an sin um si le lo deih tuang ah va in. Thaizing anih phungchim ding a si. Ah, nupi le hna he i rem lo bu i phung ka chim ahcun thlarau zong nih a ka umpi pek la lo. A nuam lo tuk la a si kho bak lo. Hoi rem ko ning ka ti le ṭim le tah mui lakah ka tho le a ti. Kan nu seh vei ka va cawi ṭhan ko ka ti le ka va kal le ṭuang i itmi kan nu cu ka cawi ka ti le kan sin um nu a si tu si ti. Ka orh lei kut a hngawng tangah ka keh lei kut a thawphet tangah hitin ka van chiah le cawi ka van tim ah khan kan sin um nu zong nih ai ngaih zer zuar ti cu. Holh lo pi nu ti le kha tikah kan nu a lau tuk cang le saza pa keimah ka si lo nak a ti le ka chia le a e a ka ti le na ka neng tuk ai hong ko ne a ti le ihkhun ah kan i ṭhan le a va nomh khawh ning a nomh ning ti awk a ṭha lo ti cu. I rem lo te nuam lo tu nu le va i rem lo te hna cu hau paoh nih an temmi si. Nu le va nu le va hna a cheu hna an van i rem lo cang ahcun a nuam lo tuk te. Nu hi pa hi a si ka cun thin hin tawi deuh le nu a cheu le bang hngap an it le puan hna khi chun chun tlung mi lal bantukin pherzual bantukin an i kulh le tikhan an it cu. A cheu nu nan i tel cu pali panga hrawng khan an si ko la cu. Kan nu lam ca ai tel lo kha tik ra tuah bal lo. Kha tikah pa cu mifim cun bang kal le an nu sinah an it le puan cu ka zawng hme an ti. Kha khan an i hngilh ter an i theih ter lo. Puan cu ka zawng ka ti an ti. Hawi hngilh lio ah hnachet in nangmah pi hi an ei ti an i hngilh nai sai lo cu. Puan cu ka zawng hme ti nangmah pa he i zong herh lo na duh le puan dang vai lak ti. Ah ka duh ve lo nangmah he i lo cun ti le pafim nih cun an thling hna zat hna hi ka hna an to hna hang ka zawn ve ka ti an ti le an hei duh lo si le na ka zawn duh lo le khoi duh le kik nih ka taih seh duh le thi ning an ti le an angki hna an hlot an throlh hna an hlot le ka tak lawng an it ning thi ning an hei ti le an nu le nih na ka neng tuk an hei ti le an hei vorh ṭhan hna le sihmanhseh khati ti lomi nu cu pa pathin tawi cu nangmah lawng ma puan nei ti le puan dang an vai lak le an i ngerh ve le chun tlung pherzual pahnih bantukin ihkhun cungah an it le thaizing an tho le an i chawn duh ti lo. An fale vialte an hmaichia thing a phur nan pa faro le na duh pawn rak ei u an hei ti thul hna. An pa le hna an len tak hna. A donghnak an lo le an kir le a kawh hna an va kawh hna le zeihmanh a sual lomi an i rem tak an i rem tikah khan remnak ah an ti le an ar khong lam an thah. Rem cu a nuam tuk. Rem cu a nuam tuk. Ka hawipa ka dawt tukmi a lung ka fahter tuk. Mandalay siang kan kai lio ah a thinhung tuk, a ka chawn duh bak lo. Ka ruah tikah um a si kho lo ka ti. Ka va rem. Sinain sathi kai put lo. Kan ti sual bak ka ti. Ka dua ṭheo ve. Nang cu bia hin na thiam le daw. Na bia i na kan ti ah hin phurh khawh dawh si lo cu. A fak tuk cu ni ti hi ti. Kan ti bak ti dah lo ka ti. Kan van rem i aw lakphak ti kan din ṭi hna cu a nuam tu. Minung le minung i rem hmanh a nuam tuk. Nain vawlei cungah a nuam cemmi cu misual le Pathian kan i rem tuk i vawlei cungah a nuammi um lo. Vancungmi zong an i lo. Zei in dah kan i rem? Kan tuahmi in a si lo. Jesuh Khrih thisen nih a kan remter. Khoi dah kan hmuh? Kolosa a ngan pakhat a hme pakul ah zeitindah Pathian bia nih a ti? Van ngai hmanh u. Hika hin. Cucaah a fapa thawng cun Pathian nih van le vawlei cu a dihlak in amah sin i kirter ṭhan kha a timh. Pathian nih a fapa vailam cung i a thihnak a timi a si fawn lo. Pathian nih a fapa vailam cung i a thisen thawng khan remnak a ser. Cuticun van le vawlei ummi thil vialte kha amah sinah cun a kirpi ṭhan hna. Pa Pathian nih a fapa Jesuh Khrih thisen in nang a ral a simi kha a kan rem le i rem i siu a kan ti le cu thawngṭha kan theih i Jesuh kan panh ahcun peace with God, Pathian he kan i rem a nuam bikmi si. Vawlei cungah Pathian ka cungah a thin hung ti lo. Ka sual ka ngaihthiam, thiam a kan coter. Pathian he kan i rem cang, ṭangṭi kan si ṭang ti pemh tuk i a nuam hleimi um lo. A nuam taktakmi si. Zeidah Pathian nih a kan rem? A fapa thisen in kanmah nih kan rem lo. Cucaah Pathian rem phun i ai lami paoh cu biaknak dang he ai lomi an si. Biaknak dang nih cun Pathian lungton an tim. Kannih cu ahohmanh nih Pathian lung kan tong kho lo. A fapa nih a kan tonpiak, a kan thihpiak, a thisen a luanter. Cuticun Pathian he kan i rem. Na panh duh maw Jesuh? Thisen thawng in Pathian he kan i rem. Cun cu lawng hmanh a si lo. Thisen thawng in Pathian nih a kan lanhtak. Ex. Exodus a ngan 12 a hme 13 ka kau ti dah lo ka zul u. Thisen ka hmuh tikah kan lanhtak hna lai. Cucu Exodus a ngan 12 a hme 33 ah chimmi si. Zeidah a si? Luat cang hna seh ti tikah Moses kha bia a cah kha. Ni hrani ah tu meheh do ta pheng u. Ni 14 zan le nan thah la. Kha meheh nan thahmi tu le meheh nan thahmi kha nan chuang la lo, nan kio la lo, nan raw la lo. Futhul thingin nan sawh la le vailam thing kha a hmuh duh na. A em in mei sen lakah nan em la. Cun a sa kha vei ah an fang kha he a khami he nan ei la. Cun a thi kha tikhan a sawh nan chia la lo. Tu thi thi ma meheh thi ma kha inn ka ba ah nan neh la a ti. Hmun zeizat ah dah nan neh la a ti. Hmun khat ma hmun thum ma hmun nga ma hmun sarih. Hmun zeizat? Hmun thum. A tung hi talei a tung hi tung khi a cung lei hmun thum ah nan neh la pa fapa thiang thlarau hmun thum ah nan neh la ti thisen nan hmuh tikah nan luat la ti lo hang ka zul rih u thisen ka hmuh tikah kan lanhtak hna lai kha zan ah khan Pathian nih mithattu vanmi a thlah hna la le thisen a um lonak thisen a hmuh lonak minung inn umnak minung fater paoh le mu saṭil fater vialte an thi dih sihmanhseh Israel mi Goshen ram i Israel mi umnak inn ka ba ahcun tu maw meheh maw a thi ai neihmi Pathian na hmuh tikah ahohmanh an thi lo a lanhtak hna Lanhtak timi cu sual biaceihnak i luat bia kan ceih la lo na luat cang tinak khi si. Cucaah cun kannih zong hell tla dingin biaceih ti lo dingin zei nih dah a kan luatter? Zei thawng in dah Pathian nih a kan lanhtak biaceih loin zei dang ruang hmanh ah a si lo a fapa thisen ruang ah kannih zong Pathian nih Pathian vancung i a thisen a hmuhmi kha Kha ruang bak ah khan Jesuh kan zumh bak ahcun sual biaceih ti lo dingin lanhtak kan si ve cang. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Johan a ngan panga a hme 24 ah zeitin dah ti? Biangaite kan chimh hna, biangaite kan chimh hna. Ka bia a thei i a ka thlahtu a zummi paoh cu zungzal nunnak a ngei. Amah cu biaceihnak a ing ti lai lo, thihnak in nunnak ah a lan cang. A ti. Cucaah tu caan caan ah Jesuh a zummi paoh cu Jesuh Khrih thisen thawngin Pathian nih sual ruangah hell ah thla dingin bia an ceih ti lai lo. Nan luat cang. Nan luat cang. Kan zape beng i siu van tining lo nan i lak lo ra ka ti le ka ti la lo. Beng phu si, au phu si. Amak tuk. Zei ruangah dah hell ah ka tlak ti la lo? Jesuh ka zumh i Khrih thisen thawng Pathian nih sual biaceih dingah a ka chia ti lo. A ka lanhtak cang. Biaceih dingah a ka siang ti lo. A fapa thisen thawngin. Thisen rianṭuan rak rak mak tuk. Cun thisen hi zeidah a kan tuahpiak rih? Pathian nih kan sual a lanhtak lawng si lo. Biaceih lo dingin a kan lanhtak lawng khi a si lo. Amah Jesuh Khrih thisen thawng bak cun Pathian nih hin mu a kan tlanh Jesuh Khrih thisen thawng bak in tlanh hau dawh kan si cu zei ruangah sal kan si. Sal cu tlanh a hau, luatter a hau. Thisen thawngin a kan tlanhnak hi Bible chungah ṭha tein ai ṭial. Aw ka thinlung ah a vang kir ta ṭhan la, ka biak a vang kir ta hmanh la. Kha Israel mi le Egypt mi kha tuak ta hna hmanh u, nan lung chung khin. Egypt mi le Israel mi zoh tikah hin misual cio an si ko. Atu vawlei cungah a cheu nih zeitin thlan ti ti ahcun vawlei cung miphun lakah a lung a ngan bik mi hi Judah mi an si an ti mi an si. An sual tuk ko. Asinain kha zan ah khan ziah Egypt ram an thi fater ziah an thi thisen um lo ruangah ziah Israel ram ah fater an thi lo thisen ruangah thisen hi dangtu bak a si. Pathian fa le khuachia fa dangtu zongah thisen hi ai tel. Na lung chungah khin van tuak hmanh. Kha zan ah khan Hitin ka van chim la. Nan lung a fian khawh deuh nak dingah thisen hi nangmah le keimah hmuh herh lo ti chim ka duh ta mi si kha kha ka van tol. Pathian nih zeiti thisen cu amah hmuh ding ai ham nangmah le keimah hmuh ding a ti bak lo. Ha hitin kan van chim lai banabian in kha zan ah khan vai tel ve ning law keimah kha ka vai tel ve i kha thihnak a tlun deuh vak hlan ah kai chok kan khua chungah khan Israel ni khat ka val hna le kha khan mi pa ka va mi ka hmuh hna chungkhar nan nih chung zeitin tuzan ah nan thi la maw ti ah kan thi la lo ti ziah ti le khi tufa te kan hren ko min lingleng tein inn ka ba tu ai hreng ko kan thi la lo an ti bia kan hal ta hna la tufa cu an lak le inn ka ba an hren taktak a thi lo kan nung la kan fater a thi la lo an ti an fater a thi la ma thi lo ka le tu a thi la maw zei ruangah zei ruangah tu ai hreng ko nain an that lo te Jesuh hi aw nun cawnpiak sawhsawh ah mu a rami a si lo thi ding bak an a rami si Jesuh nun te cawng a si lo van kan kai la ti a ngah lo an thi bak ko la zei ruangah tu i hreng hmanh seh a thi lo te inn khat ah ka vai ṭhial nan nih chung fater nan um maw um pathum kan um an ti aho la ho hi kan tarpa le hi pa hi le hi kan fapa hi fater pathum kan um nan thi la nan phang ma phang hlah kan nung ko la an ti zia tu kan thah le do tla bak tu kan thah hi a sa zong kan em cuahmah ko hi an ti an thi la maw a san em cu tu an thah cu an thi la maw zei ruangah an thi la maw kha ka let ta u tu an thah a san em tu thi kha bal thi na an chia an thi la maw ziah zei ruangah zei ruangah inn ka ba ah an ne lo a sullam cu Jesuh thisen cu a luang cang ko nain Jesuh thisen a luang cangmi ruangah a lu a lio hiti men in vancung kan kai lai lo kan kai la lo lu Jesuh thisen mi vialte ca luang nain cu ruangah vancung na kai la lo na zumh a hau Jesuh na panh a hau na lung chungah thisen nih mu thisen rian ṭuan la lo khati sawh khan cun cucaah an thi ko la zei ruangah thisen kha inn ka ba an neh lo an lung chungah thisen an i bochan lo Jesuh an i bochan lo inn khat ah ka kal le pa fa lawng an um nan nih pa fa zeitin tuzan ah fater nan si maw a pa nih keimah zong fater amah zong ka fater heh ti an ṭap kan thi ko la an ti an ngaihchia tuk ziah cu ti cun tu nan that lo ma that a thisen te kan neh ko khoika ah inn ka ba ah hmun zeizat ah hmun thum ah ziah nan ṭah ne kan lau tuk e kan lau tuk e kan lau tuk e hei kan lanhtak sual selaw eh lanhtak loin kan that sual selaw kan ti le kan thi men ko la kan ti le kan ngaihchia tuk kan ti a pa a ṭap a fa kha a ther bak a ther nan ṭhoh khan hna maw heh an ṭap an thi la maw an thi la maw an pa ṭap cu a fapa zong ṭap cu an thi hnga ti nan zum maw zum la an ṭah zongah an ṭah lo zongah khat leng ka van perh la kha van mi a thlah hna lio khan an pa fa bia el hna selaw i vua hna hmanh seh an i vuak lio bak zongah khan vanmi nih inn van check hna hmanh seh an that hna la maw zei ruangah Jesuh thisen bantuk a simi tu thisen ai nehmi Pathian nih a hmuh tikah an i vuak lio a si zongah an nung ko la vei aw na sual bu bak in dawh Pathian nih an ngaihthiam duh cu heh i vuak thawng hna seh hi bong pa fa hna sa lanhtak hlah ti la lo thisen ka hmuh ahcun kan lanhtak hna la a ti le Pathian nih zeitik hmanh ah mi a kan thleng bal lo thisen rianṭuannak ca ṭha tu cu caan cu tuzan caan cu zu ta ma nan i tel maw Lainawng a thli te lainawng hna nan um sual maw? Mifir mi nan um maw? Leiba cham duh lomi nan um maw? Phang hlah! Khrih thisen a luang. Vancung ah Jesuh nih a kaipi. Pathian nih a hmuh. Jesuh panh hmanh cu thisen ruangah hell biaceihnak in na luat lai. Phang hrimhrim hlah. Phang hrimhrim hlah. Thisen rianṭuannak cu rak ṭha tuk. Cu thisen in hell tla lo ding in a kan lanhtak lo hmanh si lo. Kan van pe la kha. A kan luatter. Zei in sual sal sinak in tlanh kan si le kan luat cang. Peter cakuat Peter kuat khat a ngan pakhat a me hlei sarih hlei riat ah zeitindah Bible biatak nih a ṭial ka rel hmenh lai Peter bia te Peter kuat khat a ngan pakhat a hme hlei riat nan pupa nih an in rohmi hna santlai lo phunglam hna chung in an luattertu hna cu zeidah a si kha nan hngal. Hang ka zul u, a rawk kho lomi thil sui le ngun bantuk si loin nanmah luatnak man cu a sungmi thi dotlak lonak zeihmanh a ngei lomi tufa thi bantuk Khrih thi kha a si. Khrih thisen cu a man a tam tuk. The precious blood. There is power in the blood. A ṭhawng tukmi thisen. A ṭhawng tukmi thisen. A man a tam tukmi thisen. Cu thisen in nannih cu tlanh luatter nan si a ti cu. Zei in sual sal sinak in kan luat. Redemption kan ti. Tlanhmi kan si, cawkmi kan si. A man bak hi thisen in nih Jesuh thisen bak in cawkmi bak kan si. Zei in sual sal sinak in. Hiti van ruah cun seti se cun mi mi vialte kham kan si ko lo ma kan ti lai. A si lo. Man cu pek a si ko nain minung cu thilri kan si lo. Thilri cu kan cawk i a man kan pek ahcun kan lak la le kan lawipi ko la a ngah ko. Nain nang le kei tu cu duhthimnak Pathian nih a kan pek rih. Thisen a luan bu zongah, thisen in a kan tlanh bu zongah, cu kong kan theih bu zongah, nangmah nih na chuah duh lo le na zumh duh lo ahcun santlai lo ah cang ko. Thil kan cawkmi cu kan cawk, a man kan pek, kan i lawipi. Na fir ti khawh si ti lo. Minung tu cu si lo. Kanmah nawl tein aw luatter dah ka si e. Thisen in dah Jesuh Khrih thisen in dah cawkmi ka si e. Khoi sual Satan na ka tlai kho lo. Jesuh ka panh la ti ahcun lungwah sual ṭhawnnak nih Satan nih tlaih khawhmi kan si ti lo. Pathian cu min he ka hmang lo khamhnak kongah. Amah belte kan hawi le cheu nih cun khamhnak hi khaukhih a si le Pathian nih a khaukhih kher lomi cu vei zariat hmanh camping kai hna seh law hell ah an tla la ti si ko. Sinain kan nih pawl tampi nih kan zum lo. A zummi an tampi mipial kan ti ngam hna lo. Bible zoh tikah cuti zong in an chim khawh le va chim ko hna seh. Sihmanhseh biatak te ruah set ahcun Pathian nih hin duhthimnak kan pek le. Deuteronomy chung zongah maw minung hna Israel mi hna nan hmaiah thihnak le nunnak ka chia. Nan nun e thluachuah le chiatsernak le thluachuah ka chia. Nan nunnak hnga thluachuah hi i thim u a ti le. Kanmah te nih biatak kan theih tikah Jesuh kan i thim hau, kan zumh hau, kan fuh hau. A kan tlanh zongah kan duh lo ahcun sual nih a kan ser khawh rih ko. Sana tu zan thei cang u. An tlanh bak thisen na ca a luang cang, cawkmi na si, a man in pek pek piak na si cang. A fapa Jesuh Khrih thisen a luang cang. Zum la chuak manh na luat taktak ko la. Na luat ko la. Satan bak nih an ti kho ti hna la lo. Sal sinak an luat la. Muihnak ram in ceunak ram ah a fapa pennak ram ah Kolosa ngan pakhat hlei thum bantukin thial na si ko la. Nan zum duh la maw? Nanmah nawl a si. Cawk cang kan si. Nangmah thu si. Na zum duh la ma zum duh lo. Nangmah nawl. Tlanh timi kong ka van chim ta hmanh la. Chaklei ram le America ram cu nan ram hi hlan lio ah ral an rak tho bal. Sal ruangah chaklei America, thlanglei America, thlanglei America nih sal zuat an ṭho kha an duh. Chaklei nih an duh lo. Sal an zuar tawn hna. Veikhat cu tarin caah cu ni cu thla ah cu khua ah sal kan zuar lai. A duh paoh cawk ah rau an ti. Minung tampi an kal. Chaklei ram in tlangval pa pakhat ai thawh ve. Humar dan kan nih ca a rak ṭialmi ka rak rel bal. Ai thawh ve. Khoi ti le tangka tampi ai sanh. Ka zaangfah cemmi minung pakhat ka tlanh la, ka cawk la, ka luatter la te. Ai thawh. Sal cu an cawk hna. Minung le minung i zuar hna lung a fak tuk dakaw. Pakhat nu a der nawnmi te minak nu te kha stage tung ah an van kaiter. Mah nu cu a min cu cu a si cu ka si an van ti le hi nu hi aho dah a caw duh an ti. An zoh tikah an i cuh len kha nu kha. Asinain American i a rami pa tlangval pa nupi nei lo pa nih khan a zaang a fak tuk. A kai a kai le aho hmanh nih amah zat an pe kho lo. Cu tikah kha American ram cu ka khua ummi nih anih cu a cawk cang i a sal ah atu cu hang lak seh an ti le ṭum an ti. Salnu te cu a ṭum. Tlangval pa cu a ra. Leklak a va ti le tlangval pa ke ai kuh. Ka bawipa, zaangfahnak tein ka caw hlah. Zaangfahnak tein ka caw hlah. Ka nu le ka pa le ka chung le he i hlat tuk um cu ka si kho bak lo tiah a ke bak ai tlai le a au. Tlangval pa nih ka thlah, zapi the nih ka thlah tiah a thlah. Dir, a dir. Tuchun ah nangmah kan cawk hi ka umnak hi kalpi ding i sal ca dingah kan caw lo. Luat dingin kan cawk. Tuchun caan thawk in na luat cang. Na duhnak paoh ah kal. A va ti le a kun hnawh. Bawipa kan zulh ṭhan la. Nangmah bantuk i tlanh a ka tlanhtu le a ka dawtu sin um cu ka duh. Ka sal na si la lo, ka far na si la. A zulh ṭhan, a luat lo. Kha cu phundang. Tuzan tuchun caan zongah nanmah kanmah cio zong Pathian nih a Fapa Jesuh Khrih thisen a luanter. Khrih thisen nih a kan tlanh. Luatter a kan duh. Na duh la maw? Nangmah nawl bak si. Khamnak hi khat lei kam ah cun duh thimnak kan nei. A kan tlanh kan ti zongah na duh lo i na chuah duh lo i nai erh ko ahcun an dok la lo. Hlan lio ah khua pakhat ah tlangval mi ṭha tak a um. Khuapi nih an uar, a min a thang. Lante pa hna a chuak, zu ai rit, lam an ai len lio ah heh tiah va sawh chih tikah meithal cu a ken ko. Thinhung tuk le tlangval mi ṭha pa an timi nih mi ṭha zong thinhun an hmang ko cu a kah le thi. Palik nih an tlaih. Amah te nai ah misual pa ka kah, ka tlai u ti an tlaih. Bia an ceih, ai pheh lo, ka kah ko ti ko. Te dan an pek te ya tu ci nih thi ding an ti, death sentence an pek. Le kha tikah khan khuapi khan ngaihchia tuk. Caan ṭial governor pa sinah zaangfahnak tein luatter ko an ti. Hi pa cu mi ṭha tuk a si. Lante pa mi ṭhalo pa nih a va ti a va buai tuk ruangah a thahmi a si. Zaangfahnak tein an ti ca tam tuk a lut. Kha tikah governor nih zoh tikah oh ka luatter la seh oh ti le ai lak ai lak le mah pa cu mi that tai dawng sinain upadi nih ṭavuan a ka pek bantukin ka luatter a ti. Keimah bak nih seh hi tuk i mi nih an uarmi pa cu ka va chimh la ka luatter la ti le ṭha tein ai thuam ai thuam le a va kal le capek bak ah tlangval pa kha a lung a rak rawk tuk, a lung a rak rawk tuk le mi zoh le mi ton a huam ti lo. Ho hmanh nih ka tong hna hlah seh ti. Sinain ṭhawng hmu pa nih bawi si hngalh tikah a ṭih le luatter ding a rat tikah a va kal le hong hlah, ho hmanh nih ka chawn hna lo hna hlah seh, ka duh lo ti. Zaangfahnak tein in tong ko ning, ka duh lo ka ti. Vei thum tiang a nawl, a duh lo. Hngap ai let. Ṭhawng hmu para mihrut khakha governor si. Zapi nih nangmah cu an nawl lengmang le ngaihthiamnak ca pe ka ara na donh kha mu, na donh kha cu maw ka theih lo bawipa. Ca ka pe, fawngṭing ka pe, ca pek a nawl ṭhan. Governor pa nih a rel, ka huam lo ti le a hlonh a ca kha, ka huam ti lo. An thong hi thongtla thah ding pawl hi an thah lai hna biachimnak nawl an pek hna. Hlan lio i lo nga sisi o ka tha Pano Kio a rak thattu pa zong kha a min ka chim dah lo. Mandalay an thah lai ah hin Taya Tuci a va kal le biaceih bawi pakhat bia an chimter. Biacah chimnak rawl an nei. Tlangval pa kha an thah lai ah biacah chim an ti le zei biacah chim awk hmanh ka nei lo, pakhat te ka nei. Tu chun i an ka thah hi misual pa meithal in ka kah i ka thah ruangah a si lo. A ka ngaithiamtu pa ka donh ruangah an ka thah a si tiah tarin caah nan ka ṭial piak la le thawng nan ka thanh piak la. Lainawn ruangah ka thi lo, ngai a ka ngaithiamtu pa ka donh ruangah a thi tiah nan ti la. Tuzan a rami hna, hi biatak kan chim kan chim nan theih nan ngaih lengmang hnu ah na pianthar duh lo le na hrin ṭhan duh lo i Jesuh zei na rel lo ahcun hell na tlak hi Pathian puh hlah. Nangmah te nai ham si hi. Nangmah te nai ham si hi. Na duh maw? Khamh co. Hrin ṭhan nan duh maw? Van kai nan duh maw? Jesuh nih an thihpiak cang. A thisen a luang cang. A thisen nih Pathian lung a ton cang. A thin a damter cang. Jesuh a zummi paoh cu ngaihthiam a kan duh, thiamcoter a kan duh, i rem ding a kan duh, a kan lanhta. Cun a kan tlanh. Sual power, sual ṭhawnnak le Satan kut tangin a kan tlanh. Asinain kanmah rian kan nei. Cu biatak kan theih tikah Jesuh panh hi kan nih kan rian a si. Zumh hi kan rian a si. Bochan hi kan rian a si. A donghnak ah Jesuh Khrih thisen nih khatiang lawng kha ṭuan lo. Pathian thinlung ah minung hi kan sual tuk. Pathian thinlung i misual kan sinak vialte kha Khrih thisen a luangmi nih khan a thin a damter lawng si lo. Jesuh kan van zumh bak cun kan sualnak vialte kha cu a fapa thisen thawng cun ngaihthiam dih kan si. Bible ca kan rel lai i kan zaangfahnak tein ka zul u, zaangfahnak tein ka zul u. A sau deuh lai ca a tawinak te lawng ka rel la. A fapa Jesuh nih khan eh a fapa Jesuh thi nih khan kan sualnak vialte in a kan thianh. Bawipa nih a bia thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kan sualnak a kan thianh ti ti nai kholh bantuk Jesuh thisen khin ti ti na van ka kah la ti khi ruat hlah. Pathian thinlung ah misual kan sinak kha mu thiang viar ding in a kan tuahtu cu tipil kan in khi si lo. Bawipa zanriah kan hman khi si lo. Jesuh kan van zumh bak hin a fapa Jesuh thisen bak in Pathian nih kan sualnak vialte kha a thianter cang le vancung ah chiah tlak kan si cang. Kan sual tuk te, kan thur tuk te, thianh lo ahcun vancung ah chiah khawh kan si lo. Vancung cu a thiang tuk, minung cu kan sual tuk. The Sword of the Lord magazine ah an rak ṭial. Biakinn pakhat ah pastor pa pakhat hrin ṭhan a duh lo. Nu pawl an hrin ṭhan. Nu pathum nih an zaangfak tuk, an dawt tuk. Atu le tu an va leng an va chimh. Zeiti a rel lo. Thla an campiak, zeihmanh a rel lo. Sihmanhsehlaw thlacam piak tuk mi cu an zan mang hna ah hin Pathian nih a auh hna. Atu lio Laimi a cheu nih mang te hna, vision te hna an ti. A si lo. A herhnak cu Pathian nih mang a manhter hna. Mang hna zei rel in um duh hlah u. Mang a man. Pastor pa cu a mang bak ah mang bak a si. Jacob hlei hla kan thlak. E ti le a member i ka piangthar a timi nu pathum a chim lengmang mi kha an kai khi a hmuh. E vancung kai pe si khi khoi vancung kai ve ning ti le a thi lai thleng suit he ve he necktie he sitral takin vancung kai ding nai thaw. A vang kai le anih a hmai nu pawl kha an an lut diam cang. Vancung luh a van i timh ah khan vanmi nih lut hlah ngah lo. Na min ai ṭial maw kan zoh la ti. Pastor ka si, pastor le sor lo ai sign lo. Na min ai ṭial maw nunnak cauk ah an kau a min um lo, na min um lo, na lut kho lo an ti. Kau rih u, pastor kan si. Vancung kai duh a pei Pathian cu kan biak cu, Jesuh cu kan zumh cu ti. Na min hme um lo cu pakhat nih ti. Pakhat nih kau rih ko ning ti a kau piak. A um bak lo. A thin hung le heh ti a hrang. Kha khan vancung khualai khin amang ah cun thawng a theih. Innka kha van on piak u, a umnak a si le si lo cu amah tein ai hngalh ko la. An van e van neitu pa nih innka on piak un ti le kan in on piak ne an ti. Innka an van on piak bak ah ka lut la ti phun in a van bih ah khin a lut ngam lo. Huai zei ruangah vancung a thiang tuk. Ani a thur tuk. A lut ngam bak lo. E ka umnak a si lo a van ti bak ah an til. A vang tla cia mam le mei alh nih a don. A ṭih tuk le a rak ciammam le a mang a si le van ṭhat. Khan aw hi ma si ti le khan ah khan pei a lung ai thlen ve cu. Khan ah khan pei a lung ai thlen cu. Reverend Hau Lian Kham nih phung a rak chim bal a philh ka philh ko lo. Ka pianthar ka te i a phung chim ngaih ka cim lomi hi Reverend Dr. Hau Lian Kham si. Philippines zong ah sianginn kan kai ṭi. Atu ah kan thih tak cang. Phung rak chim. London khua crusade in tuah lio ah fa a neimi nu le va an um le an nu a hrin ṭhan an pa hrin ṭhan lo. A dongh zan a si. Tuzan kan i pum rih la ti le an pa thin hung. Pup le lek pup le lek nangmah born again kan si nan ti. Hna nan nok tuk. Vaipu mu tuzan lo. A donghnak si ko kan kal lan ti. An nu le a fanu te an hrin ṭhan. An vaipum. Cu zan ah cun tunai i Sam ai hla sakmi kha Jesuh a ra ṭhan la ti lawrkhawm kong a chim. Phungchimtu pa nih. Lawrkhawm kong a chim. An lung a tho tuk pumpeknak zong an tuah. Lawrkhawm ah nan tling la maw? Na va ai tel la maw? Na fanu ai tel la maw? Na fapa ai tel la maw ti pawl a chim. Minu kha a lung a tongh tuk. An lawi. A kun le ihkhun kam ah thla cam ciammam le an pa le a fapa te pawl an hrin ṭhannak ah a ṭap. An pa thinhung tuk le a sem le daw. Hi hi pei nan kan in tuknak si cu nanmah piangthar pawl na vai ṭahter it a it sihmanhseh mang hi zei rel lo ding si lo. Cu pa cu aw busik ṭha khi si ko kan nu ka kup la a ti le a um ti lo ah ka fanu sinah pei a ka ṭhial ta ko hi ka vuak le ti le innka ka ong la ti hin a chunglei nai hren e innka chunglei ai hren atu hi ihkhun tangah la ma i ti le a van zoh le a hmu lo an puan a van leh thal tikah an nu a bawli te hna a zungbunh te hna a nazi te hna mu elo a molh bak la thlalang ong na zuang la ti le thlalang ong ai hren fawn innka on le a va au a fale a fanu khan a va zoh a fanu zong um lo pa pawl kha va auh hna ka fale tho u na nu le na farnu nan farnu an tlau a ti ah khan khuapi te leng ah an chuak an ṭap lulhmal an au lulhmal biakinn lei an pan biakinn an van i pum pastor pa nih phung a chim u le nau hna Jesuh a ra la ti an rak timi kan rak zumh lo kha tu hi lawr khawm a si Atu kan khua i a baumi hna kan timi hna hi Jesuh nih mithiang lawr a lak hna caah a si. Cucaah kan nih a tangmi zong lungdong lo tein sual chirnak kan thla cam ve si u law ti le thla an van cam ah khan cu pa zong cu biatak tein ṭap ruangmang an thla a cam le king tu nei an nu nih a kiu in a van sok le ziah hme cu ti na ṭah a van ti ah khan a mang bak a si ko khan dawh a pian thar cu capo ah chia lo Mang hna hi cu ruangah cun ka chim duhmi zeidah a si minung hi aw kan thu tuk daw vancung chiah tlak man si lo cu vancung i van chiah dingah kan thur tu a thiangmi le a thiang lomi cu ai ralkahmi an si Isaiah ai larmi khan an hmu ko lo maw a thiang a thiang a thiang tiah vanmi an au kha Thla paruk an nei. An thla pahnih zuannak ah an hman. An thla pahnih in an ke an tuam. An thla pahnih in an mit an i huh. Zei ruang ah dah an thla an mit in an huh? Thiang bik Pathian an zoh ngam lo. A thiang tuk Pathian cu. Nang le kei cu kan sual tuk. Cucaah cun thianter kan hau. Kanmah tein kan i thianter kho lo. Job nih keimah tein cang-al tampi le a ti satpiat tampi in kai kholh nain fihnung ah na ka chiah ṭhiamṭhiam ko la a ti. Jeremiah ngan pahnih a hme 22 ah Pathian nih Jeremiah hmangin sahphiat tampi le cang-al tampi in nan i kholh nain nan sualnak kan hmuh ṭhiam hna ti le kan thur tuk cu kanmah tein kan thianter kho lo cu. Kanmah te kan i thianter kan thimi tham khi cu mu kan ngakchiat lio hnap nih bantuk a si. Kan ngakchiat lio kan hnap kan nih ah hi te lei kan ti khan te hi te lei kan ti khan te khoi kha kan chia. Hi hi ka lei ah dawh kan nek lila ko cu. Kan ngakchiat lio hnap hnih bantuk kanmah te sual thianter cu san pakhat hmanh a tlai lo. Tang cheu tang tang cheu hi kum thum ka cawng. Ka sungh bia si lo. Kan ram uk bawi, Pu Bawi Cung a pu khoi Pu Bawi Cung a ṭhut. Hi a pu hi khua daw tuk le tlangpi ngakchia pawl hi an thiam fek seh a ti le cheu te, cheu lai, cheu pi a tuah thul cu aw. Cheu pi ka cawn lio i ka pi nih lai ta angki bak a ka ta piak le lai ta tawhrolh a ka ti piak le suk zong um bal lo cu te. Ka lai ta angki le ka lai ta tawhrolh cu aw sahphiat nih a thenh kho lo. Zei ruangah ka hnap ka neh vial le suk lai ah hin nitlang ah pho i nam te ziat ta. Cucaah cun zaṭhio van ka zoh tikah hin ka thil thuam lila nih fihnung ah a ka chiah. Nangmah te hna na vai thianter ve i Jesuh thisen i bochan lo i khuazei miding, mithiam, mithiang bantuk nan rel hi nihchuak. Nizan ah pei kan cawn kha. Kan dinfelnak a dihlak hmanh fihnungmi puanchia pei si cu. Job zong nih pei ti cu keimah ka thil thuam lila nih fihnung ah an ka chiah ding a si ko a ti cu. Kanmah te kan i dinfeltermi cu fihnung tu kan si chin. Sihmanhseh zei dah kan thianter? Minung tuahmi zeihmanh nih kan thianter kho lo. A fapa Jesuh thisen lawng nih kan sualnak vialte a thianter khawh. Hallelujah. Jesuh Khrih thisen lawng sual thiannak a si. Na zum maw? Jesuh Khrih thisen lawnglawng kan sualnak a thiang kho. Eh, tunai ah Battle Creek ah crusade tuah kan nu he kan kal le Saza Khuatin Thang kha khuazei paoh hong ka kalpi ding a kalpi hnga nain a hlat deuh vak tikah kei le motor sau cit ka celh lo ruang khan Amis pawl umnak tu kan kalpi ka ti. Kal ka duh tuk nak um Detroit khua hin. Zeidah a um? Detroit khua i tuanbia ka relmi a philh ka philh kho lo. American ram i mi minthang tak evangelist an timi cu Charles Finney a si. Amah hi Bible siang kaimi si lo. Sihni thiam tukmi a awngmi si. Sihni degree a lak lai i a lim lai ah hin a professor pa nih zungkhan a auh. A professor pa hi khamh a comi piangtharmi si. Finney ti hawi. Atu nai lim cang si kaw cozah rian man na luh la private sihni dah na leih la saza tangka tampi khon ka hau le private sihni ka leih la se tha private sihni na leih la khante tangka kai khon kai khon la le nupi dawh te ka ṭhi la ti ṭha bak khante khan inn ka caw la tangka kai khon la ti khante inn ka caw la le cucun tangka ka khon la le ti khante ati sa ci ah khante lengmang cu ka upa cang la ti finish na upa la khante ah khante na ti ahcun ka thi ko la te fini na thi la na thih hnu ah te thi hnu kong ka ruat rih lo fini na thih hnu kong ruat cang thih hnu a biapi bik a ti kha bia kha bia ropui si dawtnak bia Voikhat cu lam ai chawh lio ah a saza professor pa i chimmi kha na thih hnu ah te timi nih khan oh ka thi te la la khoi ve ka kal la ti kha a lungre thei kha nak khan piantharnak ka kawl le a hrin ṭhan ve a hawipa thlacam tukmi si fini cu an ti fini phungchimnak i a hrin ṭhanmi zakhat ah 80 hi cu an fek thai ti si Billy Graham phungchimnak ah a hrin ṭhanmi hi 40 le 50 kal lawng an fek an ti. Fini cu hiti a dir bak in mi hna an ṭap cia. Cutluk in Pathian nih a hmanmi si. Veikhat le bang cu sehzung bak ah chu lan si lio ah bia an chim tel a vang dir bak in sehzung a loh tama pawl an ṭap dih revival a tlung. Cutluk in American ram ah revivalist minthang Cu pa cu Detroit khua nih khin phungchim an rak sawm. First Presbyterian Church ah phung a chim. Revival a tlung. A tomtom in an pum an i pe. Zan ṭim let tiang thla an cam. Le veikhat zan cu minung tam tuk an i pum. Phung a chim. Cu i a phungchim zan ah ai thimmi cu a fapa Jesuh Khrih thisen nih kan sualnak vialte a thianter dih cang ti bak ai ham le chim. Pumpeknak a tuah. Minung tam tuk an hrin ṭhan. An ṭap, an ai, a cheu an ni, an i lawm. Ṭim tiang hmanh ah pum an dih kho zavet ol tein. Cun pumh kan ṭian cang la an ti ah khin fini pulpit cungah a dir ko. Mipa pakhat khitalei bantuk innka khin cowboy lukhuh ai khuh le jacket ṭha tak ai ai le fini kha bia hang ruah. Le fini nih sure, yes, yes, sure a ti. Khrihfa upa pa nih a ngiat ziar. Mr. Fini pakhat pa cu chuak. Kha pa nih khan zei an ti? Atu pumh ṭian ah ka inn ah hong ka leng ta a ka ti. E na ti maw? Aw, kal hlah, kal hlah, a hnah chuak an thah la. Kan khua lak i misual cem, mi ṭhalo cem si an thah la. A hnah chuak la thah an duh. Bia kai kam cang, ka kal ko la. Fini nih a ṭih lo. Zei ruangah zumtu taktak thlarau i khatmi nih cun thihnak nunnak he mu Bawipa nawl a si. Kan nunnak cu Khrih in Pathian ah thuh a si cang. Hallelujah. A zulh ko. Innka in a rak bawh le thap a tlaih le fini kha a kut in a zak ah ceh. A zak ah ceh thul caw. Khaman ah khan a cheu cu kan lau cang la cu ele thah hmang an ti tu hi a zak ah kan ceh hi thah pei ka tim lai kan ti la a holh lo ka khat hmanh an i chawn lo an kal le tlawmpal lam ah an pial lam pakhat an hei zulh le khuahriang nawn ah rang inn bantuk innpi um inn zawlpi a sir lei hi a zung khan a si A zung khan an phak ah a kut a cehmi cu a thlah. Pakhat hmanh lampi an i chawn lo. Fini zung chung ah hang lut a zung tawh on zung ah a lut. A cabuai i an an suai bak draw kha a van dawh le kha khan pistol pakhat le zen thong pali cabuai cungah a van chia. Mr. Fini hi pistol le zen thong in minung pali ka thah cang hna. Keimah bantuk lainawng caah Ruahchannak um maw? Your message impressed me very much, but I have a question. Ngaihthiam khawhmi ka si maw? Is there any hope for me? Lainawng ka si. Fini nih pe. Tuzan ah pe ka rel ko kha Pathian bia nih Khrih thisen nih kan sualnak vialte kha a thianter dih cang a ti ko. Pathian bia te lawng a chim. Mr. Fini cu lawng a si lo. Lainawng lawng a si lo. Mifir ka si. Mi hrokhrawl ka si. Zu tama ka si. Kan nu nih mirum ah a ka rel. Mifir ka si a hngal lo. Ka nupi hi kum reng lo kan um cang le a laksawng hi ka kiss ka lo. Ka kuttum hi a laksawng a si. Ka fanu le bang cu a thih tikah meihma he thlanmual a liam la. Curi buin innka ka til le innka ka tilmi ka fanu ka a hei khen le a hei tong le meipung ah a tlu le hmape he thlan ah a liam la. Keimah hi mifir, miṭhalo, mihleng, nupi daw lo, fa daw lo ka si. Cun Mr. Fini keimah hi mu zu zuar ka si. Pin lei khan hi bungsain zu ka zuarnak a si. Cu tah cun keimah ruangah Detroit khua hin zu an ding ciammam le nu le va tam tuk an i ṭhen. An fale sianginn an chuak, kedan cawknak hmanh busik ah an nei lo. Keimah ruangah minung tam tuk an si a fak. Keimah hi khuahrawktu, mihrawktu, miṭhalo, mifir, zu zuar ka si. Ruahchannak um maw? Ka rel ko kha. Pathian bia nih a fapa Jesuh thisen nih kan sualnak vialte a thianter dih cang a ti ko a ti ko. Mr. Fini cu lawng a si lo a ti caw. Zei thla tang rih zu zuarnak pin ah khan phekahnak ka tuah rih. Phekahnak ka tuah rih. Phewen ka ṭhawng tinak ka si. Cu ta cun phe an i ka tikah zun ding le an tangka ka firter hna. A ṭaya loin an tangka kan lak. Cu tluk misual ka si. Minung tam tuk hrawktu ka si. Phe wan zong a ṭhawng mi fir bak ka si. Miding lo bak ka si. Ka sual tuk a ti. Mifini nih si na tuanbia hi a nak ko nain zeitluk hmanh in nak hmanh seh a fapa thisen nih cun a thianter khawh ko. A let ti lo. Kai lawm ti zong a ti lo. Thlarau mi cu a theih ko. Ee, Bawipa nih rian a ṭuan cang. Pathian nih a bia thluachuah a pek cang ti theih le a lawi. Mangṭha ti hmanh a ti lo. Zudawr khaan ah a va lut le tangka hi zat an rak manh. Cu zan tluk in zu ding an tam bal lo. A lo tama pawl rian ṭuantu pawl nih boss tu zan tluk in zu ding an tam bal lo. Tangka hi zat kan rak manh cang he an ti. I lak seh bia lo sala a duh lo. Tangka kha nanmah i ṭhen u ka duh lo ti. Mak ko. A au. Biatak dawh si hi ṭawn mi a si lo. Thil dik tak si. A au. Zuri pawl, zuding pawl. Ka zoh u. An van zoh viar. Lawi viar u. Ti ko. Mi cak hi cu mi nih kan ṭih tuk hna sawh. Halkha sui cung hi aw. A thin hun ahcun hohmanh nih an zoh ngam lo. Mi cak cu ṭih nung tu. Kan upa John Das Thawng mi cak tuk. Mandalay a thin hun i lakphak ti sain kam i pung te hna thlet hna an ti ngam lo. Mi cak cun ṭih dih hna. Lawi u a ti. An i zoh le zuri pawl cu sawn nil nil te tein an lawi. Heh tiah bia an i ceih. Zei hme si hnga? Zei hme cang hnga? Lawi u a kan ti ti. Asi. Vei a rian ṭuantu pawl kha an lawi ngam lo. Bawipa an lawi dih cang. Tangka ne te vai ṭhen u ka ti lawi u nan nih zong. An khuaruahhar. Phe kahnak a va lut. Phekap mi an tam tuk. Tangka hi zat an rak neih. Bawipa tu zan tluk in phekap mi an tam bal lo. Tangka he an ti. Tangka kha i lak u kei cu ka duh lo. Vai lak u nan mah ti. A dir le phekap mi ka zoh u. An van zoh. Lawi viar u. Zu cu thawh ta ko a ṭha. Phe cu dawng ta lo ahcun mah ko a ṭha har tuk zaw. Sihmanhsehleh an ṭih tuk le tangka kha an i cu le te khan an lawi iahmah an lawi viar. Ṭim let pi si. Zeidah a tuah? Zu khaan ah a lut le zu thawl, zu palang a khuai dih a hlonh dih. Nanmah nih hin matikin nan ka tuah. Nanmah nih hin maw mi vialte harnak nih kan pek. A den dih hna. Phe khan ah a lut, phe a tau dih, a hlonh dih. A tlai tuk cang. Ka lawi la ti. A lawi. An nu hi mifim tuk si, mi ṭha tuk si. An nu nih a fanu kha, nute, na pa zanriah a hlam lo caah tuan tein breakfast kan chuang la ti. Tuan tein an tho le breakfast an rak chuang. Good morning zong a ti hna lo. A lawi tuaumau le an ihnak khan ah a lut le ihkhun ah khan ngah ihkhun cungah a ṭhu. A fanu kha a nu nih nute na pa hei au ka nu nih breakfast kan ei la a ti hei ti a ti. A fanu nih a ṭih tuk, a chawnh zong a ṭih tuk. Ṭih duk bu khan a va kal le innka hmanh a ong ngam lo. Innka zawn khan ka pa daddy ka nu nih breakfast kan ei la ti a van ti. A pa nih ihkhun cung khan darling na nu le nangmah lawng ei u, kei cu ka ei la lo a ti. A lau a va ti le ka nu hawi ka pa nih mu aw darling a ka ti eh an ti bal la lo cu nai palh ko la ti. Hei au rih a ka ti ko ti, hei au rih ti. Hei au rih thang deuh khan au cang. Daddy ka pa nih ka nu nih breakfast kan ei la an ti ti le kan chimh cang ko cu darling nanmah pahnih lawng ei ko u, ka nu ka nu a ka ti bak ti. Ah a va mak ve kha ka ngai ve la a ti le kha a ral ṭha cang. Innka bak a va non i de di a ti bak ah a pa nih ihkhun cung khan come in darling ra a ti le a fanu cu ai nuam tuk le a pa cu a va panh dih riahmah le a keh lei khel ah a ṭhutter hin ṭhu a ti. An nu nih kan pa hi zei ko hme a cang hnga a ti le ṭih duk ngap duk in innka cu a van on ve le darling nang zong ra ve. An nu cu a va kal le a orhlei khel cung a ṭhutter a kuh hna ti hang ka zoh u a ti. An zoh. Zahan zan thok khan va thar pathar nan nei cang. Khrih thisen nih ka sualnak vialte a thianter dih cang. Kan nu zanriah thaw tein chuang. First Presbyterian Church Khrihfa upa vialte kan auh hna la le Presbyterian ah kan lut la ti. Rawl hrawn an sawm hna. Presbyterian ah an lut. A thaizing ah cazi na tuah. A fir a theihmi le leiba a cham lomi vialte a tuak a tuak tuak le a neihmi vialte khan a cham hna le 20 cent pia 20 lawng an tang. Cucun rian dang a thawk. A thih hlan tiang, thih tiang Khrihfa upa ah an thi. Biatak mi a si. Hmun li hmun nga an ṭial hi kong hi. Tuzan caan ah hi ka rami hna va thar si nan duh maw? Nan nupi le caah i ruat u. Va thar si nan duh maw? Nupi le hna hrin ṭhan rih lomi hna na va caah nupi thar si na duh maw? Fale hna na nu le na pa caah fathar si na duh maw? Lam a um. Khrih thisen a luang cang. Cucaah cun Jesuh Khrih thisen nih hin Pathian thinlung ah kan sualnak vialte a thianter bik cang le vancung kai ding ah hin Jesuh a zummi cu kan i tlak tuk cang. Kanmah dinfelnak ruang a si lo. Kan dawt bawi i khuaruahhar vel cu ti kha si. A vel ruangah, a zaangfahnak ruangah thisen thawngin vancung chiah tlak kan si cang. Zei thawngin? A Fapa Jesuh Khrih thisen nih kan sualnak vialte kha a thianter dih cang. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Na zum maw? Na duh maw? Cucaah cun tuzan cu thaizing cu thawngṭha a si la lo na biatak cu ka chim la. Cucaah cun tuzan cu a laka hin hi vialte minung hi ngaihsawhter kan duh hna lo. I ruat u. Hla kai thim la. Kan sa la. Hla 136 kan sa hna la. Kan sak dih hin keimah nih hlacang zong ka auh la. Nan duh le Satan cu ṭhu auh zong ka auh ṭhiam la. 136 kan sa lai i aw tuzan caan ah Khrih thisen hi dah Pathian thindamtertu si ee. Khrih thisen thawngin Pathian nih hin sual ngaihthiam khawhmi bak ka si ee. Ka sual ngaihthiam a ka duh, thiamcoter a ka duh. Thisen thawngin Pathian nih hin i rem a si tiah a ka sawm. Thisen thawng in Pathian nih kaan lanhtak la, bia kan ceih ti lai lo ka ti. Aw, thisen in tlanhmi ka si. Thisen in cawkmi ka si. Thisen in ka sualnak vialte thianter a si dih cang dah ee. Cucaah cun hi thawngṭha lakan ka ngai kho lo. Hi biatak ah lakan ka ngai kho lo. Jesuh Khrih cu ka bawi le ka khamhtu ding bakin ka fuh la timi paoh a hla kan sak lio ah khan mu kan dir la le kan sak la. Ahohmanh minung an chuah ruang ka chuak la ti hlah. Tuzaan caan ka thisen ruangah lunglawmhnak ka chim la. Thisen thawng in tlanh ka si, khamh ka si, Jesuh ka zumh a timi. Hmai ah hla kan sak lio aho chuak u. Thla kan camṭi hna la. Cucu caan kan deihmi si ka zok le cucaah cun pakua le tawmpal ah kan lim ko la le phang hlah u. Ziah hme pa te hi caan sau a kan hmanter tiah ti hlah u, a biapi tuk. Tuzaan i khiak nangmah nawl a si. Na duh le ra, na duh le ra hlah. Vailam hmanh ah pei an tah cu Jesuh cu na duh ahcun na hlawt khawh. Na duh le na pom khawh, na duh le na fuh panh khawh, na duh le zei rel lo na um kho. The choice is yours. Duh thimnak nangmah nawl a si. Duh thimnak nangmah nawl a si. Pastor ka ṭuan lio ah kan biakinn ah English pumhnak a um. Kam cin dal phung a chim. Mirang holh in. Ka philh kho lo. Tarpa mifim tuk um le tlangval pa mi ṭhalo pa le a huat a ti. Ai fimter tuk. Zeitin ka vuak la ti a kawl le vei kha cu vate nung a tlaih le a khoh zal ai chia ti. A hawipa kha a ngakchia deuh ai sawm. Ra tarpa ai fimter tuk ka vuak la a ti a ti. Zeitin thlen vuak la vate na hmu maw hmu hi vate hi aw anung hi aw aw tarpa ka hal la le ka pu ka kut i kai hum mi vate hi ka khoh chung i vate hi a thi maw a nung ka ti la le a thi a ti le ka sap la le ka zuan ter la le ka bek la a nung a ti le a or hi ka kut pin ka dip la le ka thah la le a thi ka ti la le ka bek la a luat bak la lo ti an va kal tarpa nih ka fale zei thla Misual pa nih nangmah hi nai fimter tuk na ka simh tuk cang. Bia kan hal lai. Na ka leh khawh lo ahcun kan bek la na palh ahcun a ti. Aw vuak huah ding tiang i biahal ding cu zei hme ka fa na ka nei. Atu ka kut ah hin ka khohza chungah vate ka hum. A thi maw a nung chim. Ka fa na kut i vate na hummi a thi le a nun cu nangmah nawl pei a si ko cu. A si rem cu te. A hngawng a dih le thih. A or pasareng a dih le thih. A dih lo le nun. Na fim hrim ko. Vuak awk na ṭha lo ti. Rom ngan parha rel hmanh u. Khamhnak bia timi cu nan kam te um ko. Nan lei ah a um ko. Na ka in Jesuh cu Bawipa tiah na phuan i na thinlung dihlak in Pathian nih thihnak ah na thawhter tiah na zumh ahcun khamh na si lai a ti. Khamhnak nan kam te um ko. Kan phuan cang. Thawngṭha na theih cang. Jesuh Khrih thisen kong na theih cang. Na zum duh maw Jesuh cu? Na panh duh maw? Kha Khrih an timi Jesuh cu zeitindah ka tuah la tiah Pilate nih a ti. Miralchia pa nih mi hal hna. A palh. Jesuh Khrih cu zeitindah ka tuah la? Mi hal herh lo. Tuzan ah nangmah te bia hal. A si a ka ca a thi tho ṭhanmi Jesuh Khrih a thisen in a luan i a ka tlanhtu Jesuh Khrih zeitindah ka tuah la? Na hlawt la maw? Na panh la? Nangmah thu. Hla kan sa la kha kan dihlak kan dir la hla zara 36 Bawi Jesuh thi chuakmi cu keimah ca a sung bik ṭihnak le sualpalnak chungin ka thlarau ai din cang kha hla cauk ai kenmi nih vai ka hlan ta u nan hla cauk nan ngeih lo si le ka kan dinh ko la um ma hla cauk nan nei lo ti ah nan nei lo e e kai lawm ka fanu thank you kai lawm tuk. Hla 136 kan sa hna la. Bawi Jesuh thi chuakmi cu keimah ca sung bik. Hika hin cun E flat a si i D khan nan duh le tung ko. Kha kan hruai. Bawi Jesuh thi Bawi Jesuh thi chuakmi cu keimah caah sung bik ṭihnak le sual palnak chung ka thlarau ai din cang. Hi hla kan sak lio ah a duhmi paoh zaangfahnak tein hmai ah ra u law Jesuh cu pan cio u. Khan thla kan cam hna lai. Ṭihnak le sual palhnak chungin nak le sual palhnak chungin ka thlarau ai din cang ai din cang maw khuaruahhar tiva a luang khuaruahhar tiva a luang a kan kham awi chungin Van phak tiangin ka hna ṭha cu sung thetmi a si. An sualnak le palhnak vialte sualnak le palhnak vialte ka ngaihthiam cang hna lai ka ngaihthiam cang hna. Annih caah ka fa a thi. Ni caah ka fa. Tiah Pathian nih a ti. Tiah Pathian nih a ti. Aw, khuaruahhar tiva a kan khambawi chung Van phak tiangin ka hla ṭha cu thi sung thetmi a philh khawh lomi ka sualnak nih philh khawh lomi ka a ka ṭihter lai lo a ka ṭihter lai lo. A sung thi a chuakmi thawngin thi a chuak. Ngaihthiamnak ka hmuh cang. Ngaihthiamnak ka hmuh cang. Hallelujah. Amen. Aw khuaruahhar tiva a kan khambawi chungin van phak tiangin ka le ṭha cu phak tiangin ka hla ṭha cu thi sung thetmi a Zaang a dermi ka pumsa nih zawtnak kha tong hmanhseh a dermi ka pumsa nih zawtnak kha tong khi thi chungah kai din ahcun hi chungah ka lungdai in ka thi lai lungdai in ka thi lai. Aw khuaruahhar tiva a kan khambawi chung van phak tiangin ka la ṭha cu phak tiangin ka hla ṭha cu thetmi a si. Thla kan cam hlan ah hnu a dirmi hna nan pian thar cang ahcun a ṭha tuk. Nan hrin ṭhan na lo i nan chuah duh lo ah khan cun nai chir tuk sual te lai. Na ning a zah i na chuah ngam lo hrat a si le na um hmun te tal khan na pum rak a pe ve. Bawipa hi zapi phung si lo. Jesuh Khrih nih mi hmai ah ka zapi mi cu vancung ka Pa hmai ah ka zahpi ve hna la a ti. Zudin hmanh nan ning a zah ṭung lo. Lapsawng sak zong nan ning a zah ṭung lo. I vuak hmanh nan ning a zah ṭung lo. Puai kal zong nan ning a zah ṭung lo. Tuzan ah zeidah an dawn? Thlarau sawmnak hi doh khawh a si. Thiang Thlarau a ngaih a chiattermi cu zeitik hmanh ah sual ngaihthiamnak an hmu lai lo. Cucaah cun Hong chuak u kan ti hna lo. Na ning a zah le na um hmun khan thla rak cam. Hmai chuakmi hna Bawipa nih thluachuahnak kan pe ko seh. Kha thla ka cam la le tawi tein ka nan ka zulh lai. Cu thlu cun kanmah lungtho tein thawng tha kan theihmi chirchan in Pathian sinah lawmhnak bia kan chim hna lai thla kan cam lai i kan pastor pa kha hong kai law zaangfahnak tein amah nih a herh le bia chim la a herh le hla kan sakpi la a donghnak mah nih kan tuahpiak te la kha zaangfahnak tein thla kan cam la thla ka cam lai ka zulu nautat lo tein Bawipa Pathian na ka dawtnak fiang tein na ka hngalhter caah kai lawm. Jesuh Khrih nih misual mi ka caah a ka thihpiak lawng si loin a thisen nangmah ca a luantermi thawngin Jesuh ka zumh ahcun a thin a dammi ka pa nih ka sualnak vialte hi ka ngaihthiam i thiam na ka coter i nangmah he kan i rem i ka sualnak vialte khan a thianter dih ti kha cun thisen thawngin biaceihnak huah loin na ka lanhtak ti le sual sal sinak in la ka luatter timi biatak thawngṭha na ka hngalhter caah na min thangṭhatnak um ko seh. Cucaah ka ca a thimi, a tho ṭhanmi, a thisen a luantermi Jesuh Khrih na sinah ka ra. Ka bawi le ka khamhtu kan pom. Bawipa na si tiah ka kaan ka phuan. Thihnak in na tho ṭhan hrimhrim ti hi ka thinlung dihlak in ka zumh. Cucaah cun tuzan thawk in atu thawk in ka bawi le ka khamhtu dingah kan pan. Jesuh min in thla ka cam. Kha kan dihlak te ho paoh lunglawmhnak sim in thla cam hna sih. Thla kan cam hna lai rih in kanmah cio tein. Bawipa, Bawipa, vanmi nih a thiang, a thiang, a thiang tiah an thangṭhatmi dawtnak le velngeihnak he khatmi kan Pa, kan Pathian. Tuzan caan ah hi zat minung sinah na biatak Jesuh Khrih thisen rianṭuannak kong na salpa santlai lo na ka phuanter caah kai lawm tuk. Tuzan caan ah an theih. Bawipa a cheu nih ṭha tein an ngaih. A cheu nih zei ah an rel lo. A cheu nih zei ah an rel. A cheu nih sual an tlaihchan. A cheu nih Bawipa vawlei an duh. Cu ruangah a cheu an ra duh lo. A cheu cu an ning a zak. A cheu cu Bawipa nangmah an in zum ngam lo. Ka tu sual la ti an phang. An ra duh lo. Sihmanhseh cu lakin minung zeimawzat kham a co cangmi na fale zeimawzat le kham a co lomi na fale zeimawzat na hmai ah tu zan caan ah minung 40 hrawng a ring lo an ra i na hmai ah pumpeknak an nei kho kan i lawm. Hallelujah. Bawipa na min thangṭhatnak um ko seh. Bawipa kai lawm tu tuzan caan ah hi ka Bawipa biakinn hi alaka in na kan hmanter lo cah kan i lawm. Alaka Khrihfabu sinah na kan phakter lo cah Bawipa kai lawm. Kan der bu le kan dam lo bu in Bawipa kan Pathian a thawngṭha cu ihpi awk a ṭhat lo caah ṭhutpi awk a ṭhat lo caah Khrihfabu nih Bawipa nangmah hmai zong in kan sawm bantukin kei zong ka ti khawh tawk au ve. Bawipa thla kan cam, kan thlacamnak na kan leh. Tuzan zong na biathiang kan phuang kho. Bawipa Jesuh Khrih thisen kong kan chim kho. Thisen nai hammi cu aw nangmah nih hmuh na timhmi a si. Kanmah hmuh a hau lo. Vancung ah nangmah nih na hmuh. Sihmanhsehlaw cu thisen kong kan theih tikah kan ca thi tho ṭhanmi thisen in a kan tlanhtu, a kan cawtu Jesuh Khrih kan panh tikah cun aw Bawipa, Jesuh Khrih nih bia kan kam. Ka sin a rami paoh ahohmanh ka hlaw hna la lo ti ca tuzan caan ah thinlung dihlak in Bawipa nangmah an panhmi paoh cu hlaw loin na fa ah na minung ah na kan cohlan cang caah hallelujah Bawipa na min thangṭhatnak um ko seh. Na bia na kan let bal lo, na bia na let bal hrimhrim lo. Tuzan caan ah Bawipa Rom a ngan pahra a hme lei thum ah mithiang Paul nih Bawipa min a aumi paoh nih khamnak an hmu la ti bantukin Jesuh min au in thla cammi i Bawipa panhmi paoh cu Bawipa khamnak hi na kan kammi na kan pek caah na min thangṭhatnak um ko seh. Tuzan caan ah thisen ṭhawnnak thawngin sual ngaihthiam kan si lawng si loin a ṭhawng tukmi Jesuh Khrih thisen thawngin kanmah lakah a dam lomi an um maw? Jesuh thisen thawngin an cungah damnak tlung ko seh. Hallelujah. Jesuh Khrih thisen thawngin sual teinak luatnak an cungah Bawipa cu na ṭhawnnak cu langhter ko ti zongah zaangfah kan in nawl. Kan i lawm tuk. Kan Bawipa Jesuh Khrih min in thangṭhat in thla kan van cam kan Pa le kan Pathian. Amen.